Ini tuh guys, kita mau kasih minum tuh, lihat tuh, lihat ya. Tuh. Tuh, dia lagi apa? Dia lagi nggak sabaran minta minum. Dia sudah haus. Kita kasih minum ya. Ya. Sini. Ini. Dia langsung diem. Yuk, ikut dulu. Dia biar ikut, biar naik ke tangan dulu. Ayo sini, sini. Yuk. Ya, ya. Oke. Oke. Ayo, ayo, ayo. Ya, seperti ini ya. Jadi dia tuh kalau anak kecil tuh istilahnya tuh nangis dia. Nangis untuk minta digendong. Ya. Tuh lihat ya. Kamu haus ya? Kamu haus kok? Iya. Itu kaget dia. Dia tuh seringnya itu ya, megang kepala gini ya. Turun dulu, turun. Nggak mau. Nyari apa dia? Dia itu ingin dimanja nih, ya. Ya, kamu ingin dimanja. Ya, ingin dimanja. Mana. Cium. Awas nanti kalau pleset. Oh, turun lagi, turun. Dia maunya apa kita belum tahu guys. Ya kan, kalau udah digendong dia minta turun nih, ya kan, nih nggak santeng. Kalau diturunkan nggak mau, nih lepas, nggak mau dilepas nih, nggak mau dilepas, ya kan. Ini yang dimaksud nih kayak apa nih? Seperti apa nih yang dimaksud nih? Ya. Ternyata mungkin dia tuh sudah haus ya. Ntar lagi dibikinkan minum. Oke, kita sambil tunggu minum, kita ajak dia bermain dulu ya. Oke, kita mau bermain dulu ya. Dadah, kita mau bermain dulu. Dadah. Ini. Tuh, lihat.